satu lagi pas melap kemarin ngatel lihat itu linknya lo. aduh ini mesin anu nih, mesin alloy nih. Nah, ini mesin balapan kami nih. Nah, tuh ngetel lah, siap dah. Oke, kita tes. Berat deh ya. Berat. Ya, dipasnya ya nggak ada kayu. Gimana bro? Emang baru ya nih. Oke bro, pergantian kipas 2 masih bro. Kipasnya setelan dari Mas Bro. Boy, Mas Bro gue ya, tukang setelnya bro. Tenang aja, kita pasang kipas. Kipasnya. Kita coba lagi bro. Oke. Nyaman jalannya. Oh, ringan ya tarikan. Tarikannya. Ya. Mau ke wanita. Lagi pas. Coba